បាទសូមស្វាគមន៍ត្រឡប់មកសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយនៅក្នុងការសិក្សានៅ Aircraft Soothing Game បាទនៅក្នុង Unity 3D ហើយនៅក្នុងវគ្គទី7នេះផងដែរគឺជាវគ្គទីវគ្គបញ្ចប់បាទនៃការសិក្សានៅ Aircraft Soothing Game របស់យើងហើយយើងមាននៅ Environment Folder ហើយ Environment នេះបងប្អូនអាច Download បានគឺមាននៅសំឡេងដែលយើងបាញ់ Music ហើយនឹង NV Die ក៏ដូចជា Background របស់យើងដែលយើងត្រូវ Set ឲ្យ Game របស់យើងបាទហើយបងប្អូនអាច download នៅ environment នេះនៅ description below YouTube video របស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំនឹង share link ឲ្យបងប្អូន download អញ្ចឹងបងប្អូន extract មកបាទ extract វាចេញជា folder យ៉ាងមកហើយខ្ញុំនឹងធ្វើការ cut បាទឬក៏ខ្ញុំអាចចូលទៅកាន់ Unity ខ្ញុំចូលទៅកាន់ asset ហើយខ្ញុំនឹងបង្រួម Unity បន្តិចមកមិនចេះអូបាទខ្ញុំនឹងធ្វើការទាញនៅ environment folder ហ្នឹងចូលទៅកាន់នៃ Unity របស់យើងតោះណាឥឡូវ Unity គឺកំពុងតែ initialize នៅ folder របស់យើងឥឡូវយើងបានបញ្ចូលហើយបាទអញ្ចឹងដូចបងប្អូននឹងស្រាប់ហើយ gaming តាំងពីបង្កើតមកយើងអត់ទាន់មាន background ទេមិនអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវបង្កើតនៅ background អញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតនៅ background យើងចូលទៅកាន់ environment folder របស់យើងមកហើយយើងcorrect បាទ can drop នៅ hook image នេះចូលមកបន្តនេះបាទហើយ image ហ្នឹងមិនតែ image ហ្នឹងឯងបាទបងប្អូនអាចប្រើនៅ image ផ្សេងក៏បានដែរបាទมันសំខាន់តែលើ image ដែលខ្ញុំ share ឲ្យហ្នឹងទេបងប្អូនអាចប្រើ image ផ្សេងក៏បានដែរហើយខ្ញុំចង់ដាក់ទាញវាមករៀងមិនចេះតិចបាទហើយខ្ញុំវិញទាញវាមកវែងតិចឲ្យលើសហ្នឹងទៀតបាទហើយមើលទៅរៀងវែងហ្នឹងតិចឲ្យស្មើនឹងរូបវាកូន2បាទបើទៅយើងដូចបាញ់យន្តហោះហ្នឹងបើយើងចូលឥឡូវបងខ្ញុំចុច press play ឥឡូវគេថារូបហ្នឹងវាមិនទាន់មានចលនាវាយើងដូចនៅធម្មតាដដែល enemy យើងក៏មិនដែរមានបញ្ហាថាផងថាឃើញវា short ping layer របស់យើងវាយើងនៅខាងក្រោយវាជាបញ្ហាផងហ្នឹងពីព្រោះថានៅពេលដែល enemy របស់យើង instant ហេតុអីបានជា enemy របស់យើង instant នៅខាងក្រោយដោយសារតែយើងប្រើនៅ short ping layer ខុសបាទអញ្ចឹងយើងដើម្បី order បាទនៅ sorting layer យើងចុចទៅកាន់បាទ image របស់យើងដែលយើងទាញមកដំបូងខ្ញុំ rename វាសិនខ្ញុំនិយាយថា bg អូខេខ្ញុំនឹង create បាទនៅ sorting layer default របស់វាបាទខ្ញុំនឹង create មួយមកហើយខ្ញុំនឹងដាក់ឈ្មោះថា bg បាទហើយខ្ញុំនឹងចូលទៅ bg ម្ដងទៀតខ្ញុំនឹង select បាទលើ bg ហើយខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ add sorting layer ម្ដងទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើការទាញ bg ហ្នឹងឲ្យមកខាងក្រោយ defaultតោះនេះបាទឥឡូវនេះនៅពេលដែលខ្ញុំ press play ឥឡូវគេថាបាទគេថាអ្វីអ្វីគឺវា work ដំណើរការធម្មតាបាទគេឃើញហូបគេថា enemy វា instant មកគឺវានៅចំពីមុខបាទវានៅពីក្រោយទីមុនបាទឥឡូវនេះគឺវាបញ្ហាត្រង់ចេះបាទត្រង់ថាតាំងពីយើងទាញនៅ background នេះចូលមក background របស់យើងគឺមិនទាន់មានចលនាអីទេទៅបាទនោះវាជាបញ្ហាទៅអញ្ចឹងយើងត្រូវបង្កើតបាទនៅ animation សម្រាប់ឲ្យ background របស់យើងហើយក្នុងការបង្កើត animation នេះវាមានច្រើនដំណាក់កាលយល់ចំបងប្អូនអាចបង្កើតដោយ script ក៏បានបងប្អូនអាចចូលទៅកាន់ animation ហើយបង្កើតក៏បានក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងវគ្គនេះខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាខ្ញុំនឹងបង្រៀនបងប្អូនធ្វើនៅ animationក៏ប៉ុន្តែវាអាចថាពិបាកពីព្រោះ animation វាពិបាកតិចបាទវាអាចដូចវា crack ម្ដងមួយតិចៗអញ្ចឹងតើខ្ញុំចង់និយាយអំពីអីបាទអញ្ចឹងបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាបើយើង press play ឥឡូវបាទ background ហ្នឹងវានឹងធ្វើការ move ចូលមកខាងក្រោមវាបាទអញ្ចឹងទៅមានអារម្មណ៍ថានៅពេលដែលយើងលេង game មានអារម្មណ៍ថាដូចជារូបហ្នឹងវាកំពុងតែដូចជាយន្តហោះរបស់យើងវាកំពុងតែហោះទៅមុខមុខហ្នឹងតើក៏ប៉ុន្តែមែនយន្តហោះយើងហោះទៅមុខឯងបាទហូបហ្នឹងវាមកគ្រប់វាមកចុះក្រោមយ៉ាអញ្ចឹងដល់ពេលដែលវាមកផុតដល់ចំនួនប៉ះចំនៅ object A1 ដែលនៅខាងក្រោមហូបហ្នឹងវានឹងបាទវានឹងឡើងមកដល់លើវិញចេះបាទមកដល់ទំនេញវិញយល់ខ្ញុំនិយាយបាទនឹងវាជាបញ្ហាត្រូវហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើវាអញ្ចឹងយើងអាចមានផ្លូវ2ទី1យើងអាចបង្កើត animation ក៏បានប៉ុន្តែពីច្រើនខ្ញុំគិតថាបង្កើត animation សូម្បីជាងបើសិនជាបងប្អូនបង្កើតនៅ script វាហៀងច្រើនតិចវាយើងបង្កើតនៅ box collider 2D ហើយយើងបង្កើតនៅ rigid body 2D ដើម្បីឲ្យនិយាយថាហេ
object មួយហ្នឹងវាត្រូវ move មកដល់ត្រឹម object មួយនេះបាទ move មកដល់ហ្នឹងហើយបើសិនជាវា move មកដល់ហើយវាប៉ះនៅ collider ឬប៉ះនៅ collision object ហ្នឹងហើយ object ហ្នឹងវានឹង return back ទៅលើវិញនៅវាជាបញ្ហាដល់ which say scripture ក៏មិនតែពីច្រើនខ្ញុំធ្វើអីក៏ដោយខ្ញុំច្រើនតែធ្វើឲ្យពិបាកបាក់ខ្ញុំមិនសូវចង់ស្រួលទេខ្ញុំអាចធ្វើតាម animation ក៏បានក៏ប៉ុន្តែអឺខ្ញុំអាចនឹងអូខេឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្កើតនៅ script ឲ្យបងប្អូនមើលព្រោះថាខ្ញុំអត់ចង់បង្កើត animation វាស្រួលពេកយីទៅបើយើងចូលទៅកាន់ animation នេះគាត់ quick animation នេះគាត់ទាញម្ដងតិចម្ដងតិចម្ដងតិចហើយបាទក៏ប៉ុន្តែ say script វាបាក់ខ្ញុំជឿចិត្តធ្វើអីដែលពិបាកយីទៅអឺឥឡូវມັນជាបញ្ហាទេខ្ញុំនឹងបង្កើតនៅ transform មួយបាទហើយខ្ញុំនឹងដាក់ឈ្មោះវាថាខ្ញុំនឹង set color វាទៅ green ហើយខ្ញុំនឹងដាក់ឈ្មោះវាថា ground បាទ ground down position បាទហើយខ្ញុំនឹង duplicate វាមួយទៀតខ្ញុំនឹងនិយាយថា ground down position មិន ground down position ទេខ្ញុំនិយាយថា ground up position បាទហើយ ground up position នេះខ្ញុំនឹងធ្វើការទាញវាឲ្យមកនៅត្រង់នេះបាទនៅត្រង់ហ្នឹងហើយ ground down position នេះខ្ញុំនឹងធ្វើការទាញវាឲ្យមករៀងមកគ្រប់មកដល់ត្រង់នេះបាទអញ្ចឹងបើសិនជា image របស់យើងហ្នឹងវា move forward មកកាន់ ground down position នេះបាទវាស្មើគ្នាហើយវាស្មើនឹង position ហ្នឹងហើយដូច្នេះហើយបាទអឺបើវាពិតជាស្មើមែនដូច្នេះហើយ image របស់យើង background នេះវានឹងធ្វើការអីគេវានឹងធ្វើការ move ឡើងទៅលើវិញចូលទៅកាន់អីគេ ground up position របស់យើងនេះអញ្ចឹងបើ image វា move មកដល់ ground down វានឹង move ឡើងទៅលើវិញហើយបើវា move បានទៅលើវានឹង move ចំកុំហើយវា over repeat repeat ប្រែដែររហូតតណាអញ្ចឹងឲ្យវានៅពេលនៅក្នុង game យើងមានអារម្មណ៍ថាដូចជាយន្តហោះរបស់យើងកំពុងតែហោះឡើងទៅមុខក៏ប៉ុន្តែមិនមែនយន្តហោះយើងហោះទៅមុខទេ background គឺវាហោះចុះហោះឡើងតណាតាមក៏ប៉ុតអានឹងគឺជា basic game តោះណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ project ចូលទៅកាន់ asset ខ្ញុំចូលទៅកាន់ script ហើយខ្ញុំនឹង right click ខ្ញុំ create C# ថ្មីមួយទៀតខ្ញុំនឹងនិយាយថា ground បាទ ground manager ឥឡូវនេះយើងចូលមកកាន់ ground manager មកហើយខ្ញុំត្រូវការនៅ variable ខ្លះខ្លះទី1ខ្ញុំនិយាយថា public float ground speed បាទហើយខ្ញុំត្រូវការនៅ public transform ខ្ញុំនិយាយថា ground down position ហើយខ្ញុំនិយាយថា public transform បាទត្រែលម្ដងទៀតអូបែរជា ground down position មកនេះនិយាយថា ground up position ground public transform ground down position អូខេហើយឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងនិយាយថា void initialize បាទ void initialize ហើយខ្ញុំនឹងនិយាយថា void update បាទហើយខ្ញុំនឹងនិយាយថាអូខេខ្ញុំនឹងនិយាយថា initialize នៅក្នុង update បាទហើយនៅក្នុង initialize នេះខ្ញុំនឹងនិយាយថាអូខេ transform.position and set equal to vector3.moveToward transform.position target ដែលវាត្រូវ move ទៅគឺគេ ground down position dot position បាទហើយខ្ញុំនឹងនិយាយថា ground speed time dot delta time អូខេហើយដោយសារតែវា move ទៅជាប់ហ៎បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវតែបង្កើតនៅ bool មួយបាទខ្ញុំនិយាយថា public bool stop move បាទ give me a stop move ក្លែងនឹងខ្ញុំនឹងនិយាយថាបើសិនវា move ទៅអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថានេះវា move បានវា move បានបានន័យថាដល់តែខ្ញុំនឹងខាត់វាខ្ញុំនិយាយថាបើសិនជា stop move ឡើងហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែ stop move ហ្នឹងវា false បាទយើងអាចដាក់សញ្ញាឧទាននៅពីខាងក្រោយឬក៏យើងនិយាយថា is equal to false វាក៏បានដូចគ្នាតោះនេះពីច្រើនក៏ប៉ុន្តែពីច្រើនខ្ញុំអត់សូវប្រើ equal to false យ៉ាងហ្នឹងខ្ញុំប្រើច្រើនតែដាសិនតោះនេះអញ្ចឹងបើសិនជាវាអញ្ចឹងមែនវានឹងធ្វើការ move ទៅចេះបាទវា move ទៅកាន់ down position ហ្នឹងហើយបើសិនជាកន្លែងនេះយើងនិយាយថា if បាទ if transform.position is equal
Eco equal to kế, eco equal to ground, và eco equal to ground down dot position. Bởi xin vì mục tư, và position là bỏ luôn là bỏ viên là vì smart này kế, vì smart ground down position này. Và chẳng hãy cái lấy nâng khi nhóm ta, ok, stop move lại này, set equal to true, và hãy nâng bế để set equal to true, cái lấy nâng bế để set equal to true hãy, khi nhóm ta, ok, nhưng vậy ta transform, ốp, mẹ nâng nâng thế, sau đó, nhưng ta transform dot position and set equal to ground up. Ground up vậy toàn ấy ground up dot position bà vô làm vậy ấy chắc lại nó miền này ta viết nó thuộc move từ ground down bà miền này ta viết nó thuộc move từ image cho bỏ viết này bà từ can ground down position này hỏi nếu p là viết move từ đó hỏi bà sân chia hook image position đó à bà viết smart ground down position này hỏi viết nó thuộc set à stop move đó à ở từ for à bà xem tàu từ true hỏi viên nâng return nâng hút tại đại là bọc luôn viên nâng ạ từ cái ground up position này mà đọc tiền nhưng chẳng miền này thà nâng bê đại viên enter hỏi viên nâng cả repeat tại đại là hút for godless mà over over tại đại là hút toàn ấy vô lên vậy ấy và chẳng bà xin chìa bà viên chẳng mến bà xin viên smart nên nâng ground down viên nâng cả stop bà move lớn ấy hỏi viên nâng cả set luôn viên từ position này hỏi if transform dot position is equal to ground này kế ground up vinh và ground up position dot position à mỗi vía equal to ground down à mỗi equal to ground up ta bờ sân chỉ vía equal to ground up vinh vía nó thuộc cái set và stop move này the following chứng nơi pay là vía set stop move này the following vía nó thuộc cái move mà đoàn tiết the home vô lấy chứng vì ta đài đài là to nế nếu mình đây thảo viên nó thuộc ca move lang một chỗ move lang một chỗ một chút move lang một chỗ là to nế và à lời này dương chơi control c với em á dương tập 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 can như đi hỏi cái nhóm nâng set nữ ở ground manager và ground manager script để dùng anh tất cả ở chỗ máu khi em nâng set move speed với p hỏi khi em nâng set khi em nâng tiên cho ground app chỗ máu ground down cho máu và cái máy chụp về anh biết lại nó ok à lỡ dương tê nơi game nó bỏ dương cái máy mua máu ấy và cái máy bị mua máu ok cái máy mua lăng từ lờ bình nhé và đi cái chìa vay để dành cho bán cái máy mua chó hỏi cái máy mua lăng từ lờ bình có vấn đề mẹ rằm tha anh nói về mình sầm khăn từ lờ với ai tha vì che bong bộ nọ nè dương thử tin nơi ở image của bảo dương nè và thử mấy hình ve như là tiền và tha phần đấy ai pe khác ai tham mau bị image và image về sai về thử nhưng ai tin session vì dễ thứ vì mình sầm khăn từ lờ nhom thế sầm khăn từ lờ bong bộ nọ nè thôi bộ thôi chẳng mất ai tới từ lờ kẻ bong bộ nọ nè mình sầm khăn từ lờ nhom vậy thứ tôi nhóm phải hạt bắn đấy có bóng bóng phơ tới còn nơi ta mình chọn toàn ấy dẫn ít phơ dẫn mắt đầm rơi ở thời nơi kia bóng bóng này thứ lấy khi mình tiên được ground down đi ở láng mà lửa tí thả tập bắn đấy ok nhóm press play lửa bằng nhóm bắn pop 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 ok những người ta image dân vượt phải bà thoa mà đã ở miền play mũi tiệt bà lại nó dừng để xa tay dạ để xa tay background bảo dương này vì cho mày ăn khổ bị cái việc pot này bà việc pot vì làm pot bằng dạ bà pot bằng trắng trái cái lại nó khiêm chân bằng cá nữa chân tiên nhập background mũi tiệt chỗ background trail background nó trail bà còn mình tái nhôm khiêm asset nó script ấy, bà toàn ấy hiểu làm vậy khi mà set nó script ấy khi ông nâng còn là tiên bây giờ mà đã nó trồng mình tích vào phần nâng thời smart phần này hay khi ông nâng set sorting layer về từ bg được cái này hồi cái này khi ông nâng về thà bg thủ và bg
vốn ở miền ở background đấy bà bị gì thú về miền ở bảy thì vô ra về hiện mượn đặt tỷ nó đi xa tại image chứ bà hay lỡ bị nhóm press play lỡ vì mơ tới việc đồ chỉ ở thử bà đi bùa ra vì cua ta nơi thì càng khỏi chứ như ai thật độ độ vốn ok độ vốn lấy bởi kèm press layer là vì bùa đã sorting layer nếu bị thở nơi bị khỏi bà vì mẹ nơi bị mô có bị nơi bị khỏi bà nếu cái chìa vay để dân cho các bạn khi mà màu mấy màu phốt mình khơi ấy thì nơi thầm đứt đây dân chứ nếu mà màu để xa thì vì màu bị mệt vì mẹ màu bị nhóm mà màu bị mệt chẳng dạng nào mấy dân bàn sắc xa nơi ca bằng cao ở background hồi ở lấy đi kìm hiến tí tí dân nâng trên châu ta đó là ca bằng cao nơi mình music và nơi chẳng miệng nó bỏ dương cái đôi chìa nó bê đẹp khiêm trách bánh thứ vì nâng chênh màu vì nâng chênh chẳng miệng nhàng bạch dạng bạch và chẳng khiêm nâng right click và nơi nông game manager đi khiêm nâng create và nơi three empty game object thì mỗi khiêm nâng đã xa khiêm nâng đã chẳng mua về thật tam và MP3 để nhau bàn tìm cho nó thì mỗi khi mình dạy thả số điện và số điện nhưng mình duplicate với hãy khi mình dạy thả enemy die ok nhưng cái thật là pi nó bán vì vụ tạm nhiều dịch nhưng thật tiền bị ghéo và khi mình ở lớn ít khi mình thuộc cả tiền là số điện MP3 cho một càng số điện hãy khi mình tiền enemy die cho một càng enemy die thì như là đi với ban generate nơi audio so với dưỡng hào dương thử tại bật bà dương select object thằng pi máu dương thử tại bật nữ play on ở việc vì của nhau mặt thử ca về hay loop của nhau mặt thử ca về đây toàn ấy bà lấy đấy khi ông này thử ca chỗ thì can game manager bà game manager script đây là không game manager là bỏ dưỡng hay khi ông này dễ ra hey khi ông này bằng cao nữ audio so ở đây mỗi là bởi tiền nữ game object bà MP3 bỏ dân này bị trâu là khiêm lần dễ thà bởi xin thì khiêm chết banh rồi khiêm chết enter chẳng viên lần thua ca lưu dùm lệ như chẳng á bà ở đăng thập tại chị game nhé bà khi mình cho một toàn bị public game object enemy đi khiêm mình dễ thà public audio số bà audio số và tại vì audio số thông đá thì audio số ở đấy khiêm mình dễ thà AS bà AS shooting ok hồi khi ông đang cho thì cần player controller khi ông đang vậy thà khi ông đang cho bắt đầu bị cái lại này cứ chỉ cần lại để dùng instant nữa cọp lên bao giờ mình chừng chẳng ấy bao giờ như vậy đó là máu và all máu để dùng thật cầm nọt men cái lại đang khi ông vậy thà find object of type và find object of type này cứ represent be find the class để dùng bàn giấy mẹ đôi xí sạp dương dạy ta game manager and set equal to game manager mẹ đấy ná bà dương thử tên dạy là find object of type tò máu khi nhâm lên dạy ta game manager bà đọt ý kì khi việc lâu lang màu ấy AS SUDI bà AS SUDI ní cứ chia audio show để dạy mặt cao này bà chẳng ấy dương dạy máu AS SUDI AS SUDI háo dương thử tên đạt nữ integer để dạy với phụ vị trẻ rẻ khi nhâm ta đọt play bà chứng minh đây tha bản thân chỉ dùng cho tới việc đo máu nếu bây giờ bị instant ammo viên năng thuật ca loot và play nó xử lý nó bỏ dường toàn đấy và hai enemy này cái trường này khi mình cho tất cả enemy controller được nghĩa cái này này cái chia tầm rộng cái này enemy về bây giờ về ngọc về archer mình ngọc chẳng ấy khi mình vậy tha và top thì muốn về destroy game object khi mình vậy tha phá nhập thì gặp thay ra được nghĩa khi mình vậy tha game manager dot as shooting và as shooting ý khi em đang đặt index integer về vốn khi em đặt play và ở đây những chữ control c máu interrupt can unity hay nếu bây giờ bọn ôn chôn mà can game manager này và bọn ôn đang khơi miền load nơi array và bây giờ đặt as shooting những chữ chôn máu khi em đang đặt sai về chuẩn pí hay vì vậy thành nán audio số dương tiền và nó xuất đi được bao nhiêu cho máu thì mỗi cái xuất đi hay thì pi cứ enemy die được bao nhiêu ok vô lấy hay bật khi em press play lại
บ้านนี้เองก็เชื่อไว้ได้ยังจังบ้านบ้านนี้เองก็เชื่อไว้ได้ยังจังสักแสนขนมแอร์คราฟต์ของยังก่อนท้ายไปปัญหาเป็นเมียนมวยเทียบคือมิวสิกยังท้ายยังเถื่อนก้าวในมิวสิกไปยังไม่แล้วบางคนมือตามมาอย่างมั่งโจมาการอาเซ็ตบ้านเฮาโจมาการอินไวเมนต์โฟลเดอร์บางคนเคยมีในมิวสิกของยังไอ้มิวสิกนี่เป็นเรื่องเหมือนแมนจะปัญหาเด้บางคนก่อนจะโจมาการมินกล้องแร่บ้านมินกล้องแร่ได้ในเลือกเก๋ไอ้บองปอนคอนตายตีในมิวสิกระบายเยอะเนี่ยโจมาบ่าตีอัมพิสตรีบ่ายังโจดาร์ตรีมองตอนนี้ตีมโจยังเวียนการเจนเนอเรตในเกมเพลย์ออดิโอโซนี่บ่าบองปอนยี่ท่าเพลย์ออนเวกไอ้บองปอนยี่ท่าลูปบ่าปิดลูปดังไปไอ้เพลย์บอดตั้งแต่ได้เราตอนนี้ไอ้ในขนมออดิโอโซนี่ผ่องได้บองปอนไอ้คัสตอมเนอร์วอลลีนบ่าวิ่งวิ่งทางจ่อไอ้วิ่งลื้อคลังลื้อติ๊กได้เพิ่มใน audio show dot volume เนี่ยบ่ายังไอ้ตีนวิ่งเหงื่อติดบ่ายบัดบ่ายยังจังบัดยังตีนวิ่งมาโซนเนาะบ่ายซึ่งยังจังลื้อหลุมได้ไปทำโซนแถมโอเคได้ทราบด้วยชิมมิวสิกจังไอ้ยังมันไอ้บักลื้อคลังเป๊กวิ่งไอ้ทันลื้อหัวเนื้อแอมโบดอกบ่ายยังดูก่อนแอนด์มีได้ตอนนี้จังไอ้เข็มมันได้ไปทำโซนจุดบุ้นโอเคบ่าไอ้ไปเข็มแปะเลยเหรอยังนั้นมิ้งนี่เองก็จะการศึกษาก็จะการบังคับใน aircraft shooting บ้านในขนมชนามปีปอนเอาไว้ตัวใบจีบมันละอ้อได้หายยื่นหนึ่งศึกษาปี particle system คลาคลาก่อนมันตายเข้มกระทาเข้มนั่งบนจอบบ้านใน aircraft shooting ในขนมแวะตีปอลิขย่มมันต่อติดลูกตาหน้าได้แต่บ้องโป้หนึ่งออกนี้ subscribe like วิดีโอระหว่างขย่มហើយនឹងខមមែនថាបងខ្ញុំចង់រៀនបន្តទៀតបាទនៅ Air Craft Shooting ពីបុរាខ្ញុំគិតថាវាមិនតាន់គ្រប់គ្រាន់បើសិនជាបងប្អូនមិនខមមែនទេខ្ញុំនឹងមិនបន្តវីដេអូនេះឡើយបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណបាទសូមជម្រាបលាជួបគ្នានៅ Game Belsic ជាបន្តទៀតបាទសូមអរគុណ